Aquí elegimos el primero que sale arriba, Conga 8290 Inmortal Ultra Power. Y para vincular el dispositivo, lo primero que tenemos que hacer, conectar la base a la red eléctrica. Eso lo hemos hecho. Acercamos el robot a la base hasta que las galgas metálicas coincidan. Eso también lo hemos hecho. Damos a siguiente. Pulsamos ahora el botón de casa hasta que se oiga un pitido y las luces empiecen a parpadear. Vamos a hacerlo. Pulsamos el botón de casa. Ahí tenemos el pitido y las luces parpadeando. Le damos a siguiente. Ahora pulsamos el botón de base conectada, le damos a siguiente. Ahora nos solicita la contraseña de nuestra red Wi-Fi a 2,4 GHz. Nos la ha escrito ya porque la tiene guardada. Muy importante para que no tengas ningún problema haciendo la conexión con tu red Wi-Fi con la app, que tengas marcada la conexión Bluetooth, la conexión Wi-Fi a 2,4 GHz y la localización activada.